Good morning, tolok mulai tabok fungni basai mahangrok suibehang mahangrok suapoi ya mai sanjak tabok dini alpo mane masli bazar mathanai dini mongolbar bazar lai beng opo kamnai ha beng thani phle mai sai tabok to thangya phurungtia la aro ani je phuljanai mandir go paita haple sinduro paise tapta sinduro ma phuldia je rok khrebai thungkrebai phulai matungse halai maha phuljanai rok paisa halai bini bai maha phuljanai rok lai thaitu alpo masli bazar la padang kom rok manphle alai beng ba thangtoi alai maha phuljanai rok parai tani hinai tong tini thamani to ang ekta duita disi thanai to beng halai to tabok tini mongolbar halai biar borok jamo ba mane rang lanai rang danai rok ekdom bangmani ekdom jamo mongolbar dina halai borok halai ekta duita tia thangalbo komngai halai duita tia rok thanai phle ang emine to bisila talle krei tui koi ekta mandai la thai tongo lasi beng po kam nang phle thani nei thangjagia lai sile bo thangjagia ba tini halai mongolbar lani phuljanai mandir ko pai ha lai gona lai tei thanai nei to tini mokola tama jane habire ha tabang mai mi soino alu rui tongo amiani puthi abai alu na songni nei mane alu ko siddo khlaiei songnai phle mai rui tongo ni malai ni sia kaja bana joto tor khagya diprubai takpro sadra songnai phle odek aro den lai baja maha pore aro ya baja khlai kutung khlai janai ai ta mai mi songna mai mi song behlai malai nai nobai nai tung di video no kurungai video no se soni bayre diklai pe hamna samosa rubai alu yang jira masuk amoi dong jira hingga pias bai dekem aba jakla mane thok barase mane songsi nai mana thangla tiba alpa kusam into ami aba jakla mane korkore sirina soi desne Kutui tha moi lai sini risnai yo totor khak dia otegrne ha pore aro den halai buna baza apo kutung plai sasinai phle aro ya chere bere mabu mahar risnai ang la arok songlai mane adro bere mabu maru suru a songlai bere marui mane a songba bere maru comment class kadi do yang lama mani banta tokti rui tong te hing alu sidok le punisa rei rema poloi si re gas gat bakak polok kok ang jiman bakak polok la skurunya mama tokti be mai sanai hine se bakak se tabok rui bini banta tokti mo dikhani ne ha tanglai he bakot bono risna ta hanna jongla bakal bilati hanna tabo kopo koloi diklasne phle bakhat mane bazar thani khajak tabo khlayang tuirok kuluboi bokhro soi ekdom bokhro phasalang jakhlai ba miya sune mane miya bo suitui kulung madia lai uskam bo sune mane sumadia sidin halai parcel fainyo halaba bin betara hlatui kloi mane bokhro puru sumadia phle lai tini hala bokhro tokhro ganglai sui tui kloi bazara okhai to tabak bazar thani sabun kiring karang ma ekdom saltung mani be thani baise ma kho sigalai khangse thanglak sadung na ekdom nongne okhani sile jagang la bazar thanglai phama halabo phungnai nongna tabak thangrana sadung kutung ma ekdom korosani sono musugya lengmani bakhna khinsi malasi bakhna kisi emene bakhna ran halai to khalyana kulumba ekdom bakhna khini moto ya to kisi halai ba tak to potik lui thamnang jakhlai bini bai po khile haple lai ba bakhna ran halai thumjai khalyana tabok thain to
Bazar soine hang sopahanan te ha tokphalna dokan jora haple yang naidi tokphalmani rokpora borok sikri ha mane saldi pura halaba duita okhani nai tongmani ang mane 11 se khasi bazar chi borok kri sok sring sring bazar habanya la sine tini bing se kam nai phaimani ba bing se kam hapjini hnai tabok bing se kam phain tongo imo ha maslini Punjab bank naidi busak chuk sirikani se lengkrawi Punjab bank ni sirini Tabo hole bed cover ka hanai to ang yang bed cover para jagira oin to halaba ani bed cover rok chikri hala bini bai tagol ma budin halai sutini bed cover kar hanai to mani tabok emona na la sinai nai wan sai to ঠিক আছে bazarनिफ्राय tabokhlai bazarनिफ्राय tabok nang tata tu hapfungnai ang je tata tu jabona phungnai lainai tongli mamani banta pen karangnai pen ko halaba bini pen duita tuipya nai thok jaibe to halaba ang pen no pen duita mala bel kabat tak to keluma semua halaba tungkla halaba bini bai bel kabat ekta tuipya mani sutini bel kabat pare jege hatam ro dei mar hasia 170 টাকা margo jeha ani khuk tui toha tadi nai ma sama dia 170 টাকা na laiba 200 din do lang aro to dia 170 ni bara halai sabai ladi ladi nai tini bazar ekdom milia mane borok ri pli ekdom borok kom phum borok kom ang to 11 ta thang bazar halai to phana borok kom nai sao mane je bazar jidi yang tani sin mane borok malai mane pli jidi halai bu sao phum bazar mo khania tini nai lai ekdom borok kom bini baidi mana sia lai mamani banta sentel ekta tubipya gudrituna sia bini no kathairok jotarok kantham halai ba duta bana sentel duta tirpaya halai aro malai herben ko ha herben lani lani ni bitong sak mo anggut opo lani te nang mani mandai mono lani ni thamani sang kuili krim ekta lai mo sindur ekta mono ma phulya duk soha aro to kriha puno kriha ar ai sa tangai mandi ti tak esungna ani bazar thamani mandirok lai video no sada lai like share subscribe klai ni taplok di jotno